Прыбудову ў дзіцячым садку нумар 36 горада Брэста і насамрэч можна назваць самастойным дзіцячым садам. Новы будынак разлічаны на 4 групы для 80 дзяцей. Закупленыя цацкі абсталявання ўжо хутка размесцяцца па групах. Новае піяніна для музычнай залы. 1 верасня навучальная установа рыхтуецца сустрэць 220 дзяцей. Невыпадкова абраны і вясёлкавы праект будынка. Наш микрорайон Дубровка довольно большой микрорайон. Возводится много новых зданий, появляются молодые семьи, много детишек. И так как на территории нашего района находится всего лишь 2 детских сада, возникла необходимость в дополнительных местах. Для них будет все новое. Я думаю, будут довольны и дети, и родители, и сотрудники, потому что новое здание яркое, красивое, очень много новых игрушек, полы с подогревом. Будаўнічыя работы пачаліся ў кастрычніку мінулага года. Акрамя ўзвядзення новага будынку праводзілася рэканструкцыя ўжо існуючага. Сума праекта больш за 1 200 000 рублёў. Работы падыходзяць да завяршэння. Зараз рэканструкцыя харчблока і аздабленне. Завяршыць плануюць да канца ліпеня. Это первое, по крайней мере, на Брестской области, такой опыт пристройки к существующему зданию. Самая сложность – это то, что стесненные условия, так как тут детский сад работал, поэтому приходилось жить вместе с детьми. Наваселле сёлета справяць і ў вёскі Страдзішы Брэсцкага раёна. У новым будынку размесціцца ўся пачатковая школа, светлыя і прасторныя класы і доўгачаканая спартыўная зала. Сродкі на рэалізацыю праекта, больш за 1 700 000 рублёў, выдаткаў Сусветны банк развіцця і рэканструкцыі. У нас большое количество детей обучается в школе. В этом учебном году закончила школу 317 учащихся. В этом учебном году ждем 340, из них 48 первоклассников. А на ближайшие 5 лет у нас будет уже 420 детей обучаться в этой школе. Сельская школа должна приближаться к городской школе, потому что у нас же такие же детки, такие же учителя и такие же родители. На будаўніцтва новых памяшканняў з абласнога бюджэту прадугледжана больш за 12 мільёнаў рублёў. Амаль такая ж сума на рамонт і рэканструкцыю. Большой объем работы будет сделан к областным дожинкам. Это в Давыд-городке 4 учреждения образования. Начато, вернее, строительство первого в области трехэтажного дошкольного учреждения в юго-западном микрорайоне 2, значит, на 350 мест, начато в июне месяце. И к концу года начнется строительство в юго-восточном микрорайоне школы-сада и школы средней с пристройкой или с блоком начальных классов. Объем большой работ предстоит. Усяго ў вобласці капітальным рамонтам будзе ахоплена 40 устаноў адукацыі. У 160 зробяць касметычны. Яўгенія Мароз, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».